Tuni nikho a ina kihoupi diu, ihet jingsau u Mangcha actor hin, ama hi first pen a ina doh diu chu, akhomin le mi ijat ucha hiuvem ti ho na ina doh diu hin. Tuin ama chu first pen in amin ho aman ahin kisei din ana dong tau hite. Kei kamin chu ahile Mangkholam Gangte hin, Mangcha Gangte tin eikou jiuvin. Tua kaumna hile Kangpokpi District, Saikul Subdivision hin, Saikul District, Saikul Subdivision, Kelai Tuivang kho a pat a kahin, ucha pasal gup le numei khat kahiuvin. Kei aneo pen bana kahi. Kipa umin, Mangchan jong ahin seitan, hesoh kei tauvin na. Tua bana hi ina che jing peh diu hin. U Mangcha, kahin doh u chu na, first pen a, nangman actor nahung hi a pat na hi na, tengle film hen nang album jongle total a hi na, ijat mong mong ho hi nahin thodoh tam ti neiga seipeh u. Film hi gup ahitan na, thum, nga ti di hi khat hi katho ban in, thum hi aki-release tan. Nanunga nu hin, nanga dia thingsel kahin, gel taponge hin na. Tua hi ni marketing chena lai in ki-release tan na. Hinkho Kit Teng toh, nanga kahi kiti pen hi marketing che lai tah hin. Ban le Deilai Chan Hinkho hi, tua hi 70% kakap chai tauvin, 30% tabang hi tua hi kakap chai lou lai umin na, chu katho ban hi. Ban le album hi 10, kei gel dan le bol ba total a hi, gospel a ti, love song ti na. Bon bon a hi 20 le 30 kikah ho dinga chu katahsan e. Kipa umin, u Mangchan jong eihin seipeh kit tauvin, aban ana che lha peh kit utin. Tile u Mangchan na, hiche album ho natho a na, natho jing na a hi, boina na, kati jan chu boina, boina tahtah jong chu himo ahipon na. Sum le pai hen nang na, umdan chu, sum le pai chu hinge, iga che le val na chu umsa hin na. Hijongle, inlang ho ga jotna ding na, loi le gol in kahung thah ding ahi ti ho na, tilou le loi le gol toh ichena got na jong hi boina nei thei hin na, kati dan chu. Amaho hung thei lou ham khat. Nang nache jeng toh o, ikineppi sasa na, ikineppi lou banga hung um thei hin na. Hiche jong tampi nato di, kagel le aumsa chu hin na. Tina chu mipi hin aga het diuva kadei khat chu hin na chu. Actor ho hin boina lentah tah jong ato thei, genthei tah a film ho na, nampi ngailutna jal a hung kipe uva. Hiche a jong hi khat khat in adem jong hung um thei nalai hin na, tina chu chu a hi genthei tampi jong nathoh ding katahsan in na, Mangcha chu hi nathoh kha tam ti ho chu na. Kipa umin, genthei ti le na. Genthei ti le chu phat sei, kigentheina hinkho kimang jeng hin na. Album thona jong hi genthei kaha to e ken. Ajeh chu, kei kaumna kho gamlhan, Saikul ti vang chu Saikul khel lang hin nalai hin na. Lai kona ho, langa hi album tho dinga eikou jiuvin na. Hung lou di ti le la, loi le pai, eingailu, eideisah na, eingaisang hon eikou le, hithei, eikou le hung lou thei ji lou. Ban le, bhara jong hi atam in na, lai le lai kikah u, inei lou peh le, cheng khat lahna jong kihe ji lou hi. Khatvei vei le batna kihol a na. Kahung kile phat le, nape tange tia isopi ngam sung eilou, loi pai koma eilou, insung mi koma, batna kila, Lamka lang hung ijot kom jong um ji hi. Bang le dammo veiset pumpum a na, mi lhaset ding deilou jeh a, min program jouse set ta, thil jouse, cameraman, makeup, transportation, bona set ta, eiva, ei dammo tu chunga kahung a jong chu kadammo in na. Thi ding chet hin, jan khovah kalu khovah kei, ajingkah drip kahung kikhai a, kahung hin na tu chunga jong chu. Tapa chu min thil jouse suhtoh ta, ei che lou le. Program jouse bona, ei ja fail jeng lou bang khu na. Hahsa kisa mama in, ei vanga, ei nam ngailutna jal ti dia, ikhat, nam ngailutna jong hin tin ban le, ei kipehna lang line jong hin tin aban le ei jeh a mi a flop ding jong deilou na ja ahi na. Genthei pumpum a tai genthei kitho a kihung ji kipang e. Kipa umin na Mangcha, imchep neilou a na, nang na lungthim a man na. Genthei na thoh diu ka het chu taba. Tam film langa lunglut ho hi na, genthei tah a na, hinkho hung manga, min ga gel dan a chu nomsa mama hung a gel mai thei. Henge lam khat na chu nom na sah nau chu na, Mangcha jong le, kah la khat khat na chu na. Lunggim ji ding ti chu ka tahsan hi na. Ajeh chu jan khang jan vai a shooting kom jong nung che diu na, min nan kou na va na che diu na. Tin le, chu chu na lunggel banga min nan tohdoh lou jong um thei e na. Kipa umin, aban na machal keu tin. Amacha nang, tam school lang hi na, class ijat chan ho nan sim tam na. Nan sim a, na ngah ham na sim be na lai ham na. Ti jong chu, mipi anga na, eiga sei pe. Kei graduate ka chai in 2018 lang chu hitan na. Graduate ka chai in ka sim insung hahsat jeh in na. Aban ka sim jom be thei tapoi. Kipa ume. Tin le, Mangcha a fans jouse in jong nana vet lhung kei diu. Tin le, imacha cut neilou a nana vet diu hi, kong kihou peh hon nalai din na. Tin le na Mangcha, aban hung dong ing katin na. Chi Lamka a ken um ji kana hisah in na. Lamka a na um, langa chu na um na. Ti ham khat na ken kana gel hin, jong le na um lou hin na. Lamka sunga hi. Kipa umin, chai hit lai jong le na, kipa thu vel vel in ka sei na, na chungin sei jou lou, kipa thu sei kit ni na. Aban jong kan doh di hi. Tin le, nungah hi dongma na nei em, Mangcha? Tu pen a vang chu ka nei lou pen hi. Mangcha dongma nei lou hi o, ni he ve. Tin le Mangcha aban hung chal be kit uvin tin na. Tuni hoa na Mangcha, ken nang koma na, hiche kihoupi, kihoulimna na, kong nei hi, iti na gel em, kei nei tosotna na gel em, nei lungsetna, nei bolpi ham ti ho na, mipi anga na, eiga sei pi o. Ka kipah in na, nang in jong nei tosotna hin na. Ken jong kan tosotna hin na. Nang in nei ga geldoh, nei ga geldoh, kei pen pen imacha lou pen na. Chileng imacha hi jong leng nei ga geldoh jong, kei jong ka kipah in na. Ken jong kan tosotna hin, nang jong nan tosotna hin. Kei side lang panga, nang vang na kipah ding, na kipah lou ding, kei hoi na. Kei side lang panga vang chu ka kipah e. Kei jong ka kipah val jeng e. Ajeh chu, kei tosot kham jong kahe he na Mangcha, thengtah a sei le, kei joh chun nang koma kahung hi na, kei joh hi nei tosot joh a ken ka gel in na, kipah um mama tia na gel thei. Tin le aban hi, kan doh kit nom hi na, tua hi. Hiche lai, Lamka sung hi, Lamka sunga hi, na um kha lou maithei hi na, nidang a chu na. Tua actor nung lhin na pat na hi na. Lamka sung jong hi, na chot jeng ta chu na, Mangcha. Chulai ho, na va ho, nang Lamka sung hi, nang Kangpokpi lang, na va hi, kibang banga na gel em, ga seipeh te. Lamka chu kana um, actor line a lut masa vang jong chu kana um thoi na. Jang a kana um jin. Va chu kimanchah Churachandpur vang chu anom in, Kangpokpi ho jong anom in, va nop dan jat chom Churachandpur chu, iti ti dia, ga kisei, asei dan jong hai in, anopna jat chom chom in na. Churachandpur lang khang jong akhangtou jon na. Lekha sim lang panga jong khantouna um in, va chu kingolsahna lang, kingolsah nom a dia chu, Kangpokpi lang ho sanga khoh cheh kit na. Aching dinga jong khoh cheh. Laiya Churachandpur a um a imacha nisa nelou a hung chingdoh vang chu mi ching mong mong, mi ching mong mong e, kati nom e. Jeh kipah me na, nasei kha val jeng na, Mangcha. Tin le Mangcha, eiho nam sunga na, ahung khangthah di ho na, henlang, film lang panga lunglut tah in na, machalna nei u te, ti ho mipi ang na, gollhang chapang henlang na, koi kom jongle naga sei nom em na? Machalna inei diu chu kadei mama in na. Machalna neina dinga hi hard work ngai in, ha kibol ngai in na. Khat le khat director jong script jih dan, aban le direction pe dan, akihambol ngai in. Media te ho jong camera hoi tah tah na, equipment lhinga nei u angai jin, aban le actor, actress ho jong ha kiha bol un, thanop mana bol di louvin, ha kibol angai in na, acting kithem chu ding na, thanop mana ga mo bol bol sa chu, mo acting class Meitei te ho banga lila ho jong nei poi, nei hon, ei le ei kithem chu ti lou hi, kithem chu na di dang um lou hi. Chuti a hi actor, actress ya, camera bon a hi teamwork hi ya chu khat bou bou thep jong nei thei lou, khat bou bou thep jong nei thei lou na. Camera hoi a hoi acting thep lou nei thei lou. Chuti a hi camera jong ahoi ngai, director ho jong na, script writer ho jong bon a ha kibol ngai, actor, actress jong ha kibol ngai na. Aban le film industry inei diu jong kadei na. Film industry jong kinei hen lang hile khantouna um lheh ding katahsan e. Kipa um e, U Mangchan, tia tilkhouna lentah ong inei uvin na. Kei jong film lang pang katha nom hi, i vang chang acting lang pang hi kabol thei lou hi na chu na. Hijongle, igut na bana, U Mangchan thoi nang ko ka tin, hung kivah van te ma nong hung ngailun tin na. Phat khat le, chu lom hijongle na, U Mangchan. Sai lang ho be ang chu kichem nom mai thei na. To kom i ngai sei jeng le na, kei jong film lang katha nom in hi vang chu. Imacha, i vang chu tu hina vang imacha boldoh vang neilou dinga chu kakigel in na jongle hung che che le, ingailu jong hung tam in tin na. Tina chu, Mangcha, nong naboi in na, naphat man tah neipeh jin na. Kihou jong, kihou sao behseh poi tin na, nong naboi in na. Tile tua last pen a na, Mangcha, nasei nom nom, ana ve jouse koma na, na fan jong tam ahi na. Na fan jong tam ding kaginchan na. Na ve jouse koma hi, ka channel lang hi nang ipi jongle na, kitoh sot uvin ti le, nasei nom nom chu na, naga sei thei. Nabonchauvin viewers jouse, kajana salam kahin pe. Khat le khat ikidop sang to uva, Loipa Haoneo YouTube channel jong hi ikithopi theina pen chu like, share, subscribe bol ti ho ahin na. Chi bol hi thase pou tin, koima som jong hi pouvin, eimi cheh cheh hiuvin. Like, share, subscribe ga bol chu hah lou hel hin. Chi chun ina bolpeh soh kei diu a, keiman kahin tep ahi. Aban le, bro Haoneo chunga jong kakipana khat chu, kei nahung a na, kihoulim khompi dinga neidei lheh a, kakom nahung jeh in nachunga kipa thu kahin sei. Aban le, bro Haoneo YouTube channel subscriber ho, viewers jouse jong, tuni kakihoulimna ho ana ve jouse jong, lungset tah in, keini kihoulimna hi neina vetlhungpi uva, like, share, subscribe nana bol uva, khat le khat kitosot utin, khat le khat kidomsang to te ti chu nakoma kahin sei nom e, kakipah e, nabonchauvin mangpha. Kakipah e, chan chu kakihoulimpi na, lunglut tah a kihoulimpi jeh in kipa thu kahin sei in, tile, ana ve jousen, U Mangchan jong asei ma bangin, tijongle, kimoh tosot maimai louvin, ana ve jousen, ngailut tah a, mi khat in ana vet jongle, haimil hela, subscribe ho neina bolpeh diuvin kahung tauve. Chan chu tante, bye.